Bitam aytqan masallar, diñleñ Osman Asanlar. Masalda çoq ikmet bar, yahşı diñleñ, balalar. Yahşı diñleñ, balalar. Selâm aleykum, balaçıqlar! Bugün men sizge oquycam bir masal. Köylü ve tilki. Künlerniñ birinde avcılar bir qaşqırnıñ peşine tüşeler. Qaşqır qaça-qaça alanlıqta çalışqan bir köylüge rastkele ve. Canım ağa, meni saqlañız, artımdan avcılar quvalar, dey yalvara. Köylü qaşqırnı acıy ve elindeki çuvalnıñ ağızını aça da. Mına bu çuvalğa kir, seni olar taparlar, dey. Qaşqır deral çuvalğa kire ve onıñ içinden ses-soluq çıqarmay yata. Şu vaqıt avcılar da yetip keleler. Olar köylüden: Qaşqırnı körmediñmi, dep soraylar. Yoq, körmedim, dey köylü. Avcılar ketken soñ, qaşqır çuvaldan çıqa ve öz minnetdarlığını bildirmek yerine köylüge ücüm etecek ola. Köylü bunı añlap, biraz abdıray. Şu arada olarnıñ yanında tilki peyda ola ve: Ne oldı ya? Ne oldı ya? dep soray köylüden. Men qaşqırnı saqlap, Qaşqırnı çuvalğa saqlap, ölümden qurtardım. O ise meni aşamaq ola, aşaycaq ola. Men buña inanmayım, dey tilki. Bu qadar balaban qaşqır böyle çuvalğa sığarmı? İnanmasañ, onıñ özünden sora, dey köylü. Tilki qaşqırğa çevirilip, Ey, qaşqır ağa, siz bu çuvalğa kirip saqlandıñız? Ebet. Saqlandıñızmı? Ebet, dey qaşqır. Yoq, siz meni aldatıp olamazsız, de, Eger. Eger. Ker. Eger kerçekten de çay, şay olğan olsañ. Olğan olsa. Kene çuvalğa kiriñiz, baqayım, dey tilki. Mına baq, dey Hopay çora. Çoray qaşqır. Hopay çora. Hopay çora qaşqır. Ve, ve tekrar çuvalğa soqula, şu an, ana. Şu an tilki. Köylünen beraber çuvalnıñ ağızını baylap, özenge taşlaylar. Mına baq, dey Hopay Çora qaşqır ve tekrar çuvalğa soqula. Şu an tilki köylünen beraber çuvalnıñ ağızını bağlap, özenge taşlaylar. Bir zamanda bar eken, bir zamanda yoq eken, Qaplı baqalar uçqan, tilkiler tavşan tutqan. Bir zamanda bar eken, Ana tiline balaçıqlarnıñ sevgi aşılamaq, ana tiline qulaqları alışsın, olar evde internetten ep ana tilinde videolarnı baqsınlar, qulaq alışa ve balaçıqlar dan qolay laf etmege başlaylar. Ana tilinde laf etmek utanmaq kerekmey. Bu qırımtatar tiliniñ bütün şiveleri, o bizim tilimizniñ baylığı.